Azul, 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 azul fell-awen. Merḥba yes-wen. Une femme kabyle à Paris, azul, ya Siyama, merḥba yes-m. Ncallah bxir i tellam irkelli, ncallah, ncallah siwa lxir ad ken-ittḥazen, ncallah. Nekkni mazal asemmiḍ. Ça va. Routine femme kabyle à Paris, ça va, ça va. Mazal asemmiḍ, ad d-itteddu udfel deg ugeffur. Ass-agi ur ffiɣeɣ ara, même pas, amek am d-iniɣ, s abalkun. Asemmiḍ mliḥ, si ṭṭaq kan ara ttmuquleɣ. Izad usemmiḍ. Ṣubb mliḥ la température. Tura mi akka yekkat ugeffur, donc ad d-itteddu udfel. Ma akka, yawan-is daɣen, yelha, axir ad iwet waya wiyac. Routine femme kabyle à Paris, nous, soirée la neige. Safi, wa d kunwi ad iwet udfel umbeɛd. Ncallah, yelha, wellah yelha. Mais kunwi dinna quand même tesɛam igefran, tesɛam ccetwa d ccetwa. Nekkni aseggas-agi ccetwa truḥ akk d iṭij. Il fait très froid. D asemmiḍ. Ah oui, toujours. Kunwi tella ccetwa ɣer-wen, nekkni aseggas-agi ccetwa-nneɣ truḥ akk d aẓɣal, donc almi yekcem akk lɣaci lxuf, ugaden ur d-ikkat ara ugeffur, umbeɛd nerwu lmizirya, axaṭer nitni deg uẓɣal nerwu lḥif n waman. Ah, routine femme kabyle à Paris, moi aussi. Moi aussi à la maison toujours. Acu ara txedmeḍ di berra ma d asemmiḍ, ma d asemmiḍ, neqqim kan deg uxxam. Déjà deg uxxam ncay akk, kan ncay iḥamuten, ncay, mais quand même, juste ad d-wexxareḍ seg uḥamut ad tḥulfuḍ i usemmiḍ. Donc tṣubb la température, nekkni daɣen nwulef daɣen acḥal ayagi lḥamu. Mbeɛd lkurna mazal, mi iḥuss kan cwiya tasemmuḍ ad nettergigi. Oui, très froid, wallah, d asemmiḍ. Nwulef ara. Xas akka nekka-d di tmurt n Aqayu akk d asemmiḍ, après daɣen yaɛwam-agi ineggura truḥ akk ccetwa parce que d aẓɣal. Dɣa nwala kan ciṭ usemmiḍ ad nettergigi. À Paris, 2 degrés, d asemmiḍ. Même dagi akken ad tili, parce que tṣubb mliḥ la température ass-agi, tṣubb aṭas. D'ailleurs, tura atan yekkat ugeffur, ad d-itteddu udfel yid-s, balak deg yiḍ, ncallah, xaṭer nnan-d ad d-yuɣal lḥal tameddit. Balak tameddit, ncallah, ad d-yuɣal udfel. Mais akka, iberdan libérés, lɣaci leḥḥun normal s les voitures, donc d winna daɣen i yelha, axaṭer tettagadeḍ ad tili l'urgence neɣ ad yili umuḍin, d tigi i yettiwɛiren, surtout nekkni dagi deg idurar. I kemm, ça va, acki akka tettnawayeḍ, acki akka tessewwayeḍ, acki akka txeddmeḍ? Oui, ouais, voilà. Nekk tura nniɣ-as ad wen-d-prépariɣ yiwet la recette acki-tt. Ad tt-id-heggiɣ, ad tt-id-sserseɣ tameddit, ncallah. Avec les enfants. Ok, kif kif ar kulli. Kulli, sagi, wa yeɣra, wa yeɣri ara. Parce que, par exemple, di lycée, ccɣel mazal adfel. Ur ɣrin ara, mais bṣaḥ primaire akked CM ɣran. Tinat Ssaɛada, Asyama, azul, wellah ferḥeɣ iḍelli mi d-tuɣaleḍ. Ferḥeɣ mi walaɣ la vidéo-inem tuɣaleḍ-d, ad m-d-iniɣ, ncallah Ṛebbi yeǧǧa-d lbaraka baba-m. Ncallah, amek ad d-tiniḍ, yeǧǧa-yawen-d lbaraka, voilà. Wellah ferḥeɣ mi walaɣ akken la vidéo-inem, d'ailleurs walaɣ-tt jusqu'à la fin. Akka, ar dinna yakk ad nleḥḥu, amek qqaren, ad wen-d-yazen Ṛebbi ṣṣber, ncallah. Amek i wen-d-nniɣ, akka ma kfuɣ kan live-agi, ad xedmeɣ la recette tajdiṭ, ncallah. Voilà, ahan am teqqar azul. Parce que ṣṣbeḥ-agi ur d-filmiɣ ara, parce que xedmeɣ-d kan lefṭur normal. Nniɣ-as tameddit-agi ad xedmeɣ la recette tajdiṭ, donc nniɣ-as ad tt-id-filmiɣ. صحيت ولدها. 15 يوم من وقت بابا، من يوم وقت بابا زاد توفى ولد بنت أختي في وهران، ربي يرحمهم. Ad t-yerḥem Ṛebbi, ncallah, ad ten-yerḥem Ṛebbi di sin, ncallah. Ad wen-d-yazen Ṛebbi ṣṣber, ṣṣeḥ d ayen iweɛren mliḥ. Ṛebbi ǧǧan-awen-d lbaraka, ncallah. Lbaraka deg wigad d-iqqimen, ncallah. Routine femme kabyle, ncallah, ncallah. Ncallah, a weltma, Ṛebbi iṭewwel fi ɛemṛek, ncallah. Ncallah ad yiɣzif akk yeɛmer-nneɣ, yeɛmer akk wigad ad d-isemḥasen, yeɛmer akk wigad ɛzizen fell-aneɣ daɣen. Ahla, teqqar azul, teqqar femme kabyle à Paris, azul, a Rutinat Saɛada, arra-as-d azul. Ticki akk ad ɣ-teswejdem, ticki tejdid i ɣ-d-tewwimt les pages-nkent. Donc, Rutinat Saɛada akked femme kabyle à Paris. I wigad, i les abonnés-inu, nekkini, ay wayin après live-agi, ad wen-d-iniɣ, sɛant les pages, sɛant la chaîne. Donc, tin ibɣan ad tewt ddura neɣ ad tekcem, ad twali acu xeddment, ad ruḥent ad kecment ar Rutinat Saɛada akked femme kabyle à Paris. Voilà. Daɣen, i wigad ad d-ikecmen irkelli, daɣen, ad d-sersen les pages-nsen akkagi d l'occasion, i wakken i nemɛawen gar-aneɣ. Kul ass qqareɣ-t-id, kul ass ttawiɣ-t-id, d amecṭuḥ, ayawen n amecṭuḥ. Axaṭer win iwwḍen, win meqqren, wi amek d-imuqel, d-iṣubb allen-is d akessar, i wakken ad ɣ-iɛawen. Donc, ad nemɛawanet gar-aneɣ, ad nxedmet afus d ufus, i wakken wa nekkenti, neɣ nekkni, s les pages-agi akk timecṭaḥ, neɣ s les chaînes-agi timecṭaḥ, ad nali, ad naweḍ akk ar lmerɣub-nneɣ, ncallah. Rutinat Saɛada, les recettes-inem top, ma sha Allah. Ṣaḥḥit, ur kunemti, wellah ma txuṣṣemt, ur txuṣṣemt ara, ur kunemti ayen txeddmemt akk yelha. C'est pour ça d-qqareɣ, ilaq ad nemɛawan gar-aneɣ, ilaq wa ad yettpusi wagi, tin i wayen ta yiwet, genre, ilaq ad nettwali les vidéos-nteɣ gar-aneɣ, Alamma kfant i wakken les heures de vision, leḥǧa dayi, twa naweḍ kul yiwen ad yaweḍ, amek ad d-iniɣ, ad naweḍ s ayen nebɣa. Wakagi ad ndimari dayen. Wellah, fecleɣ. Non, fecci ara, non. Au contraire, nekk yeẓḍ amek i xeddmeɣ. Chaque jour, tserseɣ la recette. Balak d tagi, balak d tagi, balak d tagi. Ncallah, yiwwas ad d-neɣli akked, akka, amek ad d-iniɣ, akked la vidéo, voilà, mačči la recette. Akked la vidéo, aɣ-issawi, aɣ-issawi en flèche. Ncallah. Acu yeqqen nemɛawanet gar-aneɣ, apartaji, nemɛawan s les commentaires, nemɛawan s les pouces. Muqlemt, ad d-fkeɣ yiwen n ṛṛay. Par exemple, ad d-tkecmeḍ ɣur-i, ur m-ttaǧǧaɣ ara yiwen n commentaire. Ad m-ǧǧeɣ sin, tlata, rebɛa, i wakken ad tali la vidéo n wass-nni xerṣum. Kemmini la même chose, ma d-tkecmeḍ ɣur-i, daɣen eǧǧ-iyi-d rebɛa, xemsa, akkenni. Voilà, akkagi ad nemɛawan. Merci Kola. Ulac uɣilif. Merci a weltma. C'est vrai, bon courage à vous, inchallah, inchallah. Like surtout pour la vidéo. Voilà. On ǧaǧa les likes, on ǧaǧa les commentaires, mais akka. Yaq, ẓriɣ ara, yaq ad nḥewwes lḥaǧa neɣ la vidéo, yaq akka, bac iwakken ad ɣ-tɛawen, iwakken ad ndimari. Ad neḥbus, ur neḥbis ara, afcay d ṣṣeḥ nefcay, mais ɛawed, yaq-aneɣ cwiya lkuraǧ, yaq, amek ad d-tiniḍ, ẓriɣ ara, yaq tella, yaq amɛawen, amɛawen gar-aneɣ, d ayagi kan. D ayagi d, axaṭer tura truḥeḍ ɣer wigad-agi yewwḍen, wigad-agi yuyin mliḥ, jamais ad kem-ɛawnen, toujours ad kem-id-xezzren s temḥeqranit. Et pourtant, ad d-teddu kan s akka d-nɛedda, da ḥawet akk ad tḥawet tesli like, da ḥawet ad tḥawet xemmet-iyi-d commentaire, da ḥawet akk, bṣaḥ tura ad truḥeḍ ɣer-s, ad s-tiniḍ ɛawnemt-iyi, ur kem-id-ttmuqulent même pas. Ccɣel ad kem-id-muqlent d'une façon ad kem-sserxsent, voilà. Mais par contre, nekk gar-ateɣ, aql-aɣ akk d timecṭaḥ, donc gar-ateɣ ad nettempusi, kul yiwen ad iɛawen wayeḍ. Rutinat ssaɛa-a, win i d-twala, mazal la neige. Nekkni ulac. Am d-iniɣ, nekkni dagi di Yeryaf kan di Yesquf, Lina, akka, waḥed ssaɛa, yebda-d yekkat, mais tura d ageffur. Ur la yettaṭṭaf ara parce que yufa-d lqaɛa leḥḥun deg-s waman, donc ma ad d-yers ar lqaɛa ad yefsi. C'est pour ça, xaṭer yufa-d adfel amezwaru ay yefsi, donc aman leḥḥun s lǧehd di lqaɛa, segmi mi d-yewweḍ ar lqaɛa ad yuɣal d aman, yefsi. Yeɛca quand même, yeṭṭef cwiya, mais ṣṣbeḥ-agi ur t-id-nufi ara, surtout win akk ubrid amek ur t-id-nniɣ, iḥun waman, c'est pour ça yeṭṭif ara. Tura hana yekkat ugeffur, mais la température tṣubb mliḥ. Oui. Marcus. D'accord. Rutinat ssaɛa-a, nekkni ulac. Ifsi akk. Nekkni wellah mazal déjà tura akka hana yekkat cwiya, mais mačči ḥaǧa, ur d-itteddu kan. Voilà. Ad Yetteddu kan akked ugeffur. Amek i kent-id-nniɣ akka cwiya ad d-heggiɣ la recette tajdidt. I wakken ad tt-id-serseɣ tameddit, parce que nekkini ttḥemmleɣ ad d-serseɣ les vidéos tameddit. Généralement, ssufuɣeɣ-t-id akken ɣef 7, ɣef 8. Mani ttafeɣ lweqt-nni belli ttayet-iyi les vidéos, donc deg uzay d lexsara lweqt kan. C'est pour ça i ṭardiɣ cwiya, ur tt-id-prépariɣ ara zik. Maɛlic, lhan waman. Bien sûr, nekkni d lferḥ-nneɣ ma nettwali akka ageffur, axaṭer surtout nettḥebbir i weẓɣal, nekkni dagi ur ɣ-d-ttarran ara aman toute la semaine, ttarran-aɣ-ten-id akka une fois par semaine, neɣ 3 jours. Zeɛma ad ɣ-ten-kksen wass wass, merra 3 ayyam, bac iwakken ad ɣ-ten-id-rren. Routine femme kabyle, ncallah, ncallah. Routinat Saɛada, ncallah la recette-inem top. Ṣaḥḥit aṭas, aṭas, nniɣ-am-d i wid kunemti txuṣṣemt ara s les vidéos-nkent. Xeddmemt akk ayen yelhan. Amek i d-nniɣ, afus d ufus. Akken taɛkumt ad tifsus, ad nemɛawan gar-aneɣ, wa akken i qqaren, ad nɛeddi, ad ndipasi akk l'étape-agi iweɛren. Routine femme kabyle à Paris, recette traditionnelle, moi aussi j'adore. D la recette traditionnelle ad xedmeɣ, ncallah ya Rebbi, mačči traditionnelle, non. Akken tetten-tt zik, mais modernisent cwiya, xaṭer kul yiwen amek ara yessewway tura, donc ad d-nawi ciṭṭaḥ si moderne, ad d-nawi ciṭṭaḥ si traditionnel, ad nessexyeḍ. Axaṭer déjà, amek ara d-tiniḍ, les plats traditionnels tben. Tura sneqset cwiya leɛtab irkelli. Ur d-ttakeɣ ara, ad d-fkeɣ kan akka kra les indices i wakken ad tt-id-tesseffeɣ. Fazia Tmeddaḥ, azul, azul, azul fell-am i wat kemmini, mreḥba yes-m ɣer Kola Cuisine. Sur la recette traditionnelle, comme d'habitude. Sur de la recette traditionnelle. Akka, mačči dɣa traditionnelle à 100%, mais akkagi, lḥaǧa i nḥemmel si zik ad t-nečč. Surtout ma ad tesbeḍ lḥaǧa n leǧwaz, neɣ ad tesbeḍ lḥaǧa, ad wen-d-fkeɣ aman di ccerba. Surtout ma ad tesbeḍ ccerba, nsedday-it-id, surtout di Remḍan. C'est des recettes ad tprépariḍ, ad tprépariɣ genre i Remḍan. Ad d-ttakeɣ kan akka kra kra ḥala ma yewweḍ Remḍan, wa win yebɣan ad tt-id-iseyya à l'avance, ad tt-id-iseyya. Ok, ncallah. Tarkimt-nni xedmeɣ-tt-id. Teffeɣ-am-d ihi, amek i m-d-teffeɣ? Teɛǧeb-ikem? Mačči At Maddaḥ. Amek ihi? At Mḥad, At Mḥad, yak. Ad twaliɣ flou. Ini-yi-d kan ma juste At Mḥad, mačči At Meddaḥ. At Mḥad. Ad d-sedduɣ H-nni. Normalement. Voilà, atan Routinat am teqqar azul a Fazia, arraz-d azul i Routinat Saɛada. Ncallah Remḍan aseɛdi amerbuḥ akk fell-aneɣ. Fazia At Meddaḥ, At Mḥad, ay axeṣṣar-inem, dayen branchiɣ deg At Meddaḥ-agi. At Mḥad, semmeḥ-iyi. Hani am teqqar azul. Teffeɣ-d ack-itt. Voilà. Amek i wen-d-qqareɣ, nekkini ma d-serseɣ la recette, ma d-serseɣ la recette, ɣef acu ttinsistiɣ, ur ttɛeṭṭileɣ des fois di les vidéos-inu, ttiɣzifent. Des fois, ttɛaraḍeɣ akk acu ara sneqseɣ. Mais ur bɣiɣ ara ad wen-sruḥeɣ l'étape, axaṭer chaque étape tesɛa lmeɛna. Donc, ma kkseɣ akken i sneqseɣ déjà aniruk, ma sneqseɣ ciṭṭaḥ, llant tigad ay iḥefḍen. Donc, même les gestes n ifassen, même akk-nni, ccɣel yesɛan lfayda. Mais par contre, ma ruḥeɣ ad sneqseɣ lḥaǧa, qqareɣ-as balak tagi ur tessin ara, balak tagi, c'est pour ça i ssiɣzifeɣ les vidéos-inu. Et en plus, qqareɣ-awen-d tebɛet les étapes du début jusqu'à la fin. Segmi tebda alamma d la fin. Axaṭer nekkini amek i xeddmeɣ ccɣel si sya. Chaque, amek ara wen-d-iniɣ, chaque étape tesɛa lfayda, ur ilaq ara ad tt-tellupiḍ. Voilà. Ad kem-nɣeɣ. Maɛlic. Ḥaǧa mxemmeɛ la clé. Akkagi, ẓriɣ est-ce que tesɛiḍ la chaîne neɣ xaṭi, xaṭer akkagi ad nettembaddal, ta tezmer ad tekcem ar tayeḍnin. Rutinat ssaɛada, voilà, ad txedmeḍ-as-d les cœurs. Ahat terriḍ-as-d azul, voilà. Voilà, dɣa ferḥeɣ aṭas, aṭas ma yi-d-qqaren akkagi, nesya-d la recette, tusa-d akken kan tella, tusa-d teffeɣ-d ack-itt, nekkini wellah ferḥeɣ aṭas. Xaṭer des fois yezmer kunwi ad s-tzadem ciṭṭaḥ i wayen xedmeɣ, axir ad s-tzadem cwiya i wayen xedmeɣ, wayen ad tesneqsem. Xaṭer des fois ma s-tzadem, ad d-teffeɣ la recette-nni yezmer xir n tinna-inu, xir amek i tt-id-twayam di la vidéo. Mais ma yid as-neqseɣ, as-tesneqseḍ i la recette, dinna ad d-teffeɣ cwiya, ur tetteffeɣ ara telha. Mais par contre, ma aya, surtout tin yessnen ad tesseww, nekkini amek tura, par exemple, ad d-wayeɣ la recette ar Saïba, jamais syaɣ-tt-id, jamais ssewweɣ-tt. Mbeɛd amek ara xedmeɣ, ad kkseɣ akk, ad wayeɣ kullec deg-s, mbeɛd rnuɣ-as sɣur-i. C'est pour ça, axir ad tzadeḍ, wayeḍ ad tesneqseḍ. Routine femme kabyle. Je vais essayer moi aussi ta recette. Inchallah, ta recette, inchallah. Inchallah, xas yem-tt-id akk, amek i k-d-qqareɣ, les recettes-inu, uqsim billah, ad ggalleɣ. Ttakeɣ-tent-id seg wul-iw, ttakeɣ-tent-id en détail, ttakeɣ-tent-id swaswa, voilà. Ass-agi ad xedmeɣ aɣrum aquran. Iwa d kunwi aɣrum aquran i teqqarem, parce que des fois d-iniɣ, non, non, d asemmiḍ. Kul yiwen amek yeqqar, tessnem nekkni dagi neqqar aɣrum aquran. Icaf ya Yanis. Aḥna les abonnés ixxam azul, in-as azul fell-awen, ad k-serrḥeɣ ad truḥeḍ. In-as azul fell-awen. I k-d-yenna. In-as nekk d Yanis. Ur k-d-syin ara. In-as nekk Yanis. Ur zmireɣ ara ad k-serrḥeɣ. Nekkini bini Dwala. Atan ihi, ṣafi kif kif. Kif kif. Aya même dagi, bini Dwala, llan wigad yeqqaren aɣrum aquran am nekkni n ǧiha-nneɣ, neqqar aɣrum aquran, llan wigad yeqqaren aɣrum di zzit. C'est pour ça. Neqqar kan aɣrum. Aɣrum. Non, aɣrum yemxallaf, axaṭer nga-yasen akk ismawen. Yella uɣrum di zzit, yella uɣrum n lmaruk, yella uɣrum aquran, yella uɣrum, kul yiwen amek. Ad k-teqqar azul a Yanis Abaḥan. Teqqar akk azul. Yal ass n tekka fell-i. Twayt kuk ahlaḍ deg udfel. Icad f yemmi, yac, bac ad teffeɣ. Ini-as tura azul. La ciṭṭaḥ. La ciṭṭaḥ, xas. Aya, ma d-iwet ad k-serrḥeɣ. La ciṭṭaḥ. Non, non. Ma d-iwet ad ffɣeɣ ad d-ikkat. Ih, tura d ageffur, yeḥbes. Ahat tura k-qqar tukka acḥal i k-d-innan azul a Yanis. Waya. Tikkelt-nni kečč ad d-ixemmel la vidéo, kečč ad d-issewwen, ad d-tessewweḍ timellalin. Ah, ur tessineḍ ara, tessneḍ. Weḥd-i neɣ? Ad k-id-ɛawneɣ. Ah. D asemmiḍ. Ak-teqqar tagi, isem-is Fazya At Mḥed, agi, ak-teqqar qqim deg uxxam d asemmiḍ. Yeqqar aha ad ffɣeɣ, yenna-t-id. D asemmiḍ, yekkat udfel. Wallah yekkat. Teqqar aya Anis waqila tewɛeṛ. Non, yewɛer ara aya. Non, tranquille, ttaɣ-away. Tidikriṭ ay Anis, très facile. Mecṭuḥ, yesɛa, acḥal d yeɛmer? 5 ans. Yettḥaṭ kan.